먹고 오시는 거예요. 이게 수마이도 가 떼고 자다봐. nga haigum kaygumadi dum cha leibego sumai to nga te pasa do kuire adanga sidi lokta ki kaman fajau join tawrage nga do fajana sembolore sina nga thong hap ko magi machan ngai dani sina haibo Mitkhuba mukbang na mayam puno ikono khurumjari nga sidi intham thagi chawa mathen pujare hangam thongmane yongchang singju ne ngare ne tuga kotna bane tuga sina thoiding kangsu haiba soram bujare thoiding ga singa asuba sina parani adudi matamanga do bida sa huzlage do sanjinga da henjang je ko kitang kaido kike Supna gilupa kun mangana sat hai badina taba se ki yum phasaba ama saba yabagi khudong saba ma pujarai adudi namonda laiba Naurem Youth Welfare Club na lottery ama sinjagadori haiba lottery sigi prize na first prize ta sek lishing tara adu first class cement bag marfu laingoi 407 lot ani nung 14/16 407 lot ani aduga jinga ban taruk amaga second amadi third prize ta sek lishing ani first class cement bag tara laingoi tata magic ama nung 14/16 407 lot ama aduga jinga ban ani maga masido sinatana lupa lishing manga gi consolation prize tara maga aduga hena nungai ribadi hariba prize singa se paishaw hin lojage haibasu yagani lakliba 25 December 2025 sagwasen numit nungthin gi pung ani tawa matamda sungsoi soidana pangthok saragani hena nungai naba nambon 360 gi face taju live thajagani hariba lottery sigi ticket se akakna ba khara khaktani lupa chani gi ticket lobi matamda ticket ama free da hapkani aduga book ama haibadi lupa lishing ani chonga gi ticket lobi ba oiragadi ticket 15 free da hapkani ticket singje online amadi offline gi khuthang dagi kakpa phongbigani online gi tamakta makha hapsariba number home sidagi hai haiba message samdang thajan biraga ticket ase ka adum kakpi ba yare aduga offline gi tamakta di sida thoan jariba mafam singdagi ticket adum lobi ba yagani ticket amam tang kaksan bidura haiba asoba khudong chaba sigi laibung foba mapu oibiyo 완전 뻥뻥 샤고 샤보자. 그럼 고왕이래. 뭐 잘해야 돼. 모름지라 나오고. 아주 안 해, 이게. 우와.
ꯅꯨꯡꯁꯥꯒ ꯌꯥꯏꯔ ꯆꯥꯔꯗꯤ ꯍꯥꯏꯀꯥꯟꯗꯦ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯌꯥꯏꯕ ꯖꯒꯥꯗꯗꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯅꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ. ꯂꯣꯛꯇꯥꯛꯀꯤ ꯉꯥꯒ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯎꯋꯦꯕ. ꯃꯀꯣꯛꯁꯤꯅ ꯐꯖꯔꯤꯁꯦ. ꯑꯁ ꯄꯥꯝꯃꯨꯏꯌꯦ ꯁꯤꯗ. ꯃꯀꯣꯛꯀꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯆꯨꯞꯄꯁꯦ ꯐꯝꯖꯜꯂꯦ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯨꯞꯄꯤꯉꯩꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯇꯝ ꯍꯧꯖꯜꯂꯦ. ꯉꯥꯔꯤꯅ ꯇꯣꯠꯀꯦ.
Xin mà hòm tụi này. Mà hay rồi, ini cuma baru malu aja. 모르면 맞아야죠. 스마일이. 언니가 하는 거 상냥하고 났죠.
ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯥꯕꯁꯤ ꯂꯣꯏꯕꯅꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯃꯊꯪ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯑꯒꯦ